شيخ بقانونك بقرا غيري قانون قرآن هر قانونك دينك أو جيد بن جدين وان جرك مسلمان شيار بن نخافن بوان حيلي وان قرآن كعبة جمرا نشانكا يوكوت مجلسي قرآن كعبة جمرا نشانكا يوكوت مجلس قرآن دبي حكم خدا غيري ودلالته هناك كافر جيد بيجن حكم تمام اي ملته لورا ام كافر ناخازن دولت ببشريعته 7 Ocak 2001'de Hizbullah itirafçısı Abdülaziz Tunç Erdoğan Aktaş'ın NTV programına yakın plana verdiği röportajda Erdoğan Aktaş Abdülaziz Tunç denilen Şii'ye soruyor. Diyor ki Abdülaziz Bey, örgütlerin siyasi partilerle, daha doğrusu Hizbullah'ın siyasi partilerle ya da yasal kuruluşlarla, derneklerle bir alakası, teması var mıydı? Bu yönde gelişmek, örgütlenmek gibi bir kaygısı var mıydı? Yani bu cemaatin böyle bir amacı var mıydı? Parti kurmak, illerde partisel bir faaliyet içerisine girmekle alakalı Abdülaziz Tunç şöyle diyor. Hayır efendim, Hizbullah örgütü tamamen yasa dışına dayanan bir örgüttü ve resmiyetle hiçbir ilişkisi yoktu. Siyasi partileri zaten düzenin partileri. Biz zaten şiiri ki ben merhum amcamın altta şiiri var 95-96 seçimlerinde rahmetli amcamın bununla alakalı şiiri var ki o şiirde açık ve net olarak Kur'an-ı Ka'be Cmere ne Çankaya Put Meclisi dediği o meşhur şiirini de okuduğumuz zaman zaten aslında bu münafığın ne kadar doğru konuştuğunu, anlattığı şeylerin de gerçekler ve hakikatler olduğunu daha iyi anlayabiliriz. İşte diyor ki şu soruyu soruyor. Diyor ki var mıydı yani bu parti? Hayır diyor efendim. Hizbullah örgütü tamamen yasa dışına dayanan bir örgüttü. Ve resmiyetle hiçbir ilişkisi yoktu. Siyasi partiler zaten düzenin partileriydi. Yani demokrasinin partileriydi. Onların mezhepleri olarak görüyordu. Ve onlarla kendi elemanlarına hiçbir zaman ilişkiye girmemelerini söylerdi. Oy vermemeyi söylerdi. Yani hiçbir surette hiçbir parti ilişkisi yoktu. Yalnız Refah Partisi'nin tabanını örgüte yakın düşünsel olarak yakındılar. Örgütün tabanı Refah'ın tabanıyla birebir yakındı. Diyalogları da vardı fikirsel olarak. Ama hiçbir bağları yoktu. Yani burada adam açık ve net olarak rahmetli amcamın parti, demokrasi, oy, seçim bu sistemlere şiddetle karşı olduğunu kendi itiraf ediyor. Ve bu parti kurmadan 13 sene önceki bir röportajda veriyor. Ve bu adam evet şimdi birileri bunu dinleyince bu röportaj notlarını size okuyunca adam diyor ya bu haini mi buldun? Evet hepimiz hainiz. Öyle sizin deyişinizle herkes hain. Sizin köpeğiniz olmayan, İran'a uşağı olmayan herkes hain. Bu kadar basit. Yani ona hain buna hain demenize gerek yok. Allahu alem belki Abdülaziz sizi yönetiyor. Ne bileyim. Ben ne bilebilirim. Gaybi kim bilir Allah'tan başka. Böyle diyor. Aynı Abdülaziz Tunç Cumhuriyet Gazetesi'nde Ruşen Çakır'a verdiği röportajda 23.01.2001'de Hizbullah partilere nasıl bakıyordu? Mesela 94 yerel seçimlerinde Refah Partisi PKK'nın boykot çağrısına rağmen seçime girerken size mi güveniyordu diye bir soru sormuş. Abdülaziz Tunç, Şii Abdülaziz Tunç şöyle cevap vermiş. Hayır. Tabanda cemaatin haberi olmadan Refah Partisi'ne oy verenler olmuştur. Ama cemaat bütün partilerden uzak duruyordu. Hepsini sistemin rejimin bir parçası görüyordu. Refah Partisi de aynı gözle bakıyordu. Tabi bazı Refah Partililer hem Hizbullah tabanını kazanmak hem de Hizbullah'ın gelişini karşı kendi tabanları tutmak için arada bir gerçek Hizbullah Refah Partisi'dir diyordu ki bu da Şevki Yılmaz'dır. Ben Hizbullah'ım diyordu. Raha Muhtar'a çıkmıştı. Raha Muhtar diyordu ya efendim Şevki Bey siz diyorsunuz ben Hizbullah'ım. Şevki Yılmaz da diyordu ki evet ben Hizbullah'ım. Yeryüzünde Hizbullah var, Hizbu Şeytan var. Sana soruyorum Muhtar Bey sen Hizbullah mısın, Hizbu Şeytan mısın? Tabii Şevki Bey biz de Hizbullah'ız diyorlar. İşte o sürecin aslında amaçlı ve gayeli yapıldığını ve cemaate karşı olduğunu söylüyor ki Abdülaziz Tunç. O dönemde kendisinin bunu anlattığını söylüyor. Evet gerçek Hizbullah Refah'tır gibi bazı mesajlar veriyorlardı. Çünkü Hizbullah örgütü genişliğe Refah Partisi zorluyordu. Refah Partisi tabanını kazanmaya çalışıyordu. Kazanıyorduk da. Hatta bazı Refah Partililer Hizbullah Siyonistlerin uzantısı olarak bizi tarif ediyordu. Bu da o zaman Şevket Kazan'dı. Allahu alem Erbakan döneminde böyle iktidara geldiklerinde
İşte bunu sorduklarında dedi ki Hizbullah kökeni dışarıda bir terör örgütüdür. Bağlantısı Siyonizmledir, ıvırladır, zıvırladır. Hatta o zaman bazıları diyordu ki, ben de şahit oldum konuşmalarına, diyorlardı ki ya işte Erbakan bu sözleri söylemesinin sebebi 80 öncesi yediği tokatı hatırladı gibisinden. Çünkü benim merhum amcamın Milli Türk Talebe Birliği yolu ile Erbakan'la bir bağı olduğunu hepimiz biliyoruz 80 öncesi. Ama merhum amcamın 80 öncesi Erbakan'la ayrıldığını, aralarında bir tartışma, bir husumet olduğunu ben çok iyi biliyorum. Çünkü Ankara Milli Türk Talebe Birliği Gençlik Kolları Başkanıydı. Kendisi asla oy kullanmamıştır. Hiçbir partiyi desteklememiştir. Hiçbir zaman seçime gitmemiştir. Hiçbir zaman bir partiye veya derneğe veya kuruma kuruluşa açıkça destek vermemiştir. Sadece benim merhum amcamın 80 öncesi bir Türkiye Petrolleri Türk İş Sendikası şeyinde bir adaylık meselesi var. Onu da bahane edip sanki parti kuracakmış gibi bir görüntü veriyor. Hatta bazıları çakalca rahmetli amcamın işte kaymakamlık sınavına girdiğini, kazanmadığı için bu cemaati kurduğunu iddia ediyor ki bunlar onu aşağılıyor. Çünkü o dönemde benim merhum amcam kaymakamlık, valilik sınavı için hiç başvurmadı. Hatta bununla alakalı aile içerisinde bayağı tartışmalara sebep oldu. Babam olsun, rahmetli dedem olsun, amcalarım olsun. Bu konuda amcamla konuştuklarını, hatta diyor ki Hacı Muhammed amcam işte rahmetli amcama demiş ki ya sen neden kaymakam vali olmuyorsun, insanlara hayrın dokunacak, faydan dokunacak, Müslümanlara hizmet edeceksin. O demiş ki eğer ben bugün onların valisi, kaymakamı olursam o düzenin, o küfrün bir parçası olurum demiş. Asla bunu kabul etmem. Ben bir insana iyilik yaparken binlerce İslam'ın haramlarını da işlerim. Asla böyle bir şey yapmam diyen bir adam sonra kaymakamlık sınavına girsin. Bu çok terbiyesiz ve abesçe ve çirkince bir söylem olur ki bunu kim söylemişse, kim ortalıkta yaymışsa amaç ve gayesi rahmetliyi itibarsızlaştırmaktır. Böyle diyor. Hatta benim amcama dedi ki Muhammed amcama, Hüseyin amcam demiş ki Muhammed demiş sen herhalde amacın işte benim bir kardeşim vali oldu, kaymakam oldu, insanlar da böyle hediyeler getirsin, senin böyle yanına gelsinler, senin itibarın, şerefin olsun diye benden bunu istiyorsun ama yarın ben bu görevi, vazifeyi alırsam kıyamet günü Allah-u Teala ne hesap veririm gibi bir şey söylüyor. İşte burada da Abdülaziz Tunç açık ve net olarak aslında rahmetlinin Erbakan'la arasının bozuk olduğunu, Refah'la arasının bozuk olduğunu, hatta o dönemde Milli Türk talebeler, akıncılar, hatta ben hatırlıyorum öyle Batman'da Kudüs günü mitingi düzenlenmişti. İşte Allah rahmet etsin Şehit Metin Yüksel ve rahmetli amcam ve bazı kardeşleri orada organize kurmuşlardı. Batman'da büyük bir miting düzenlediler 80 öncesi. Kudüs mitingi. Oradan da onu biliyorum ama rahmetlinin Erbakan'la arasının bozulduğunu, Erbakan'a söylediği sözleri ben kendisinden de işittim çocukken. Yani biliyorum, yani konuşuyorlardı. Sonuçta ben küçük değilim. Ben bugün 46 yaşına girmek üzereyim. Yani 46 yıllık ömrüm var. 2 sene sonra rahmetli amcamın şehit olduğu yaşa giriyorum. Onun için öyle birileri ya çocuktu da haberi yoktu da bilmem şeyler demesinler. Herkes kendi ailesini çok iyi bilir. İşte rahmetli amcam Erbakan'la bu konuda işte parti, seçim, demokrasi konusunda tartıştıklarını ben biliyorum ve Erbakan'a şunu söylemiş, öfkelenmiş, ayağa kalkmış, demiş sen bizi oyla, seçimle, partiyle aldatıyorsun, bizi yutuyorsun. Biz bu şeylere gönül vereceğiz. Ondan sonra biz bu batıl şeylerin peşinden koşacağız. Amacımızın, gayemizin dışına çıkacağız. Ve ayrıldıklarını, sert bir tartışmayla ayrıldıklarını, hatta dedim ya 94-95 seçimlerinde, yerel ve meclis seçimlerinde işte rahmetlinin Erbakan'a verdiği cevabı hatırladı da Siyonisttir, kökeni dışarıda bir terör örgütüdür söyleminin altında bu yatıyor diyen onlardı. Ama bugün tam tersini söylüyorlar. Kesinlikle ve kesinlikle bu söylenen yer yalan. 20.01.2001'de Cumhuriyet Gazetesi'nde Ruşen Çakır gene Abdülaziz Tunç'la yaptığı röportajda şöyle diyor. Yeni dönemde, yani bak merhum şehit olmuş, arkadan bir sene geçmiş. Diyor ki yeni dönemde bazı yasal açık faaliyetlerde bulunulması düşünülüyor mu? Yani sence yaparlar mı gibi bir söylemde buluyor. Abdülaziz Tunç şöyle cevap veriyor. Kesinlikle hayır. Hüseyin daha 1980 öncesinden beri derneklere, vakıflara, partilere, belediyelere açık çalışma yapılmasına şiddetle karşıydı. İşte o zaman demek ki kurduğunuz Hüdapar'ın Hüseyin Velioğlu ile bir alakası yok. Kalkıp onu davası gibi gösterip ama sadece senede 10 dakika onu hatırlayıp
Rehber TV'de bir alt yazıyla geçirip işte şehit rehber 17 Ocak'ta şehit oldu. Sıradan insanlar kabrine gidiyor ama onun öğrencisi olduğunu söyleyen gidip kapalı kapılar altında kadınlara vaaz nasihat edip 4 saat Hüseyin Velioğlu'ndan bahsederken 10 dakika onu anmayıp onun yanında kahramanlıklarını anlatan çakalların hiç rahmetlinin mezarına ve kabrine ziyaret etmediklerini çok iyi biliyorum. Ve biliyoruz yani. Bundan da hiç şüpheniz olmasın. İşte böyle karşıydı, şiddetle karşı. Kıyam dediğimiz en son başkaldırı aşaması oluncaya kadar, yani devlet İslam oluncaya kadar böyle bir şey asla söz konusu değildi. Zaten 94 mesela bazen böyle sosyal medyada ya 94'te 95'te rahmetliğin emriyle Refah Partisi desteklendi, Batman'da, Diyarbakır'da vesaire öyle laflar var. Hepsi yalan. Ben o dönemde içindeydim. Ben birebir o zaman gelen mesajları da çok iyi hatırlıyorum. Cemaat bütün düzenin partilerine bakışı birdir. Hepsinden aynı mesafede uzaktır. Hepsine de aynı bakışla bakıyor diyerek rahmetli amcam hiçbir partiyi desteklemediklerini ve helal ve meşru görmediğini söylüyor. Ben geçmişte de verdiği sohbetlerde hatta cezaevlerinde Müslümanların rahmetli amcamın risalelerinde okudu ki o zaman içeride olup da onun demokrasiye, laikliğe veya partiye, oya, seçime bakış açısını çok iyi bilen insanlar var. Hepsi de konuşabilir ama kimse konuşmuyorsa onların sorunudur. Kıyamet günü onlar da hesabını verecek. Ama rahmetli amcamın 94 ve 95 yerel seçimlerinde cemaatin manifestosu olarak yani partiye, demokrasiye, oya bakışını açıklayan en güzel şey kendi yayın organı olan ve cemaatin tek düşünce sistemi olan kasetlerdi. O kasetlerin birinde Şehit Rehber Hüseyin Velioğlu'nun manifestosu, laiklik, demokrasi, oy, parti, batıl dinler hakkında görüşleriyle ilgili meşhur şiiri 95 seçimlerinden önce bu parça yayınlanarak cemaatin oy kullanmaya, parti kurmaya ve partilere oy verip düzen partileri desteklemeye bakışını net olarak ortaya koymuş. 1979'lara gitmeye hiç gerek yok. O şiir yetiyor. 27 Mart 1994, 24 Aralık 95'te rehberin son dönemde görüşlerine bakalım. Mizgin İslam 4 ey Müslüman. Şiir ona aittir. Çünkü o dönemde rahmetlinin kendi şiiridir ve rahmetlinin oy, demokrasi, partiye bakışıyla alakalı görüş ve içtihadıdır diye bize o zaman da cemaatin notu gelmişti. Burada da şunu okumak istiyorum. Bakın şiirin Kürtçe ve Türkçe tercümesini şiirsel olarak okuyacağım. Siz de dinleyin bakayım. Acaba Refah'a oy vermişler mi? Çünkü bu kaset çıktığında daha parti süreci ve seçim süreci girmişti. Ve hatta Abdülaziz Tunç kendi de diyor bazıları kendi kafasından oy vermiş olabilir ama cemaat şiddetle onlara karşıydı. Bunu da açık ve net olarak dile getirmiş. Ey Müslüman behasine, ey Müslüman iyi dinle. Çava bi av nabemasi, nasıl ki susuz yaşamaz balık. Ne biti kanuna yakıt ne bi İslam'ı bekhalası. Hiçbir kanunla kurtuluş gelmez. Ancak İslam anayasasıyla gelirse kurtuluş. Ego insan hamudana ev ilah em abdevine. O ki insanları hepsini yarattı. O ilahın biz kullarıyız. Em nebin abdi layıklık, komünizm ve demokrasi. Biz layıklık, komünizm ve demokrasiye kul olmayalım. Ki bir kanune ki bigrej gayri kanuni Kur'an. Kim bir kanuna tabi olursa bu Kur'an Allah'ın kanunu dışındaysa demokrasi, layıklık, sosyalizm gibi her kanune ki dineke evcid binci dinevan. Her kanun hukuk bir dindir ve her kim hangi kanun ve hukuku destekliyorsa o da o dine mensuptur diyor. Evcid binci dinevan. Gerek Müslüman şiar bin, ne kapın bir hilevan. Gerek Müslümanlar çok uyanık olmalıdır ve onların hile ve destelerine kanmamalıdır. Her kanuneki evet gerek Müslüman şiar bin, ne kapın bir hilevan. Kur'an ve Kabe cmeren ne Çankaya ve Put Meclisi. Kur'an ve Kabe bize yeter. Çankaya ve Put Meclisi'ni istemiyoruz. Buradaki Put Meclisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Oraya oy vermek, onu desteklemek, orada parti sokmaktır. Dün bunu söyleyenler bugün o puthaneye girmek için mücadele veriyorlar. Oylara giriyorlar. Hazreti Ömer'in adaletinden, şeriatından dem vurup konuşuyorlar. Devamında ne diyor? Kur'an'da bir hükmü hodaj gayri vi dalalette. Kur'an diyor ki Allah'ın kanunu dışındaki her hukuk, layıklık, demokrasi hepsi batıldır. Adamlar seçime girmeden önce işte yeni anayasa yapalım dediğinde bugün bu şiiri geçmişte söyleyenler sonra ne dediler? Yetmez ama evet. Yani biz Allah'ın şeriatı dışında bir kanuna evet diyoruz, onay veriyoruz. Biz de destekliyoruz dedi ve hepsi gidip evet oyu kullandı. Peki sonuç görüyoruz ortadadır. Ve gerçekten ben şunu da söyleyeyim. Merhum amcam partinin aslında Müslümanlar için bir tuzak olduğunu söylüyordu. Hem de feraset ve dirayetiyle 1980'larda aradan 30 seneden fazla geçti.
ve bugün gördüğümüz kadarıyla vallahi doğru söylemiş, 40 sene geçti, vallahi doğru söylemiş, billahi doğru söylemiş. Bugün AKP'nin düştüğü durum ve AKP'nin yozlaştırdığı ülke gözler önünde. İslam bitti, homoseksüellik, lutilik, namussuzluk, izzetsizlik, şerefsizlik, pislik, hırsızlık, dolandırıcılık, her şey aldı başına gidiyor ama İslami bir değer bu ülkede bir taş olarak konulmadı. Sebebi çünkü demokrasi batıldır ve demokrasi gerçekten cenk meydanında yenmediklerini demokrasi meydanında alaşağı edip onlardan şeriattan, İslam'dan, izzetten, iffetten bir şey bırakmıyor. Bu da bir gerçek. Kur'an'da bir hükmü Hudaş gayri ve dalalete. Kur'an diyor ki Allah'ın hükmü haricinde bütün hükümler dalalettir. Hine kafir debejin hüküm tamam millete. Bazı kafirler diyor ki hüküm ancak milletindir. Millete levra ev kafir nakhwazın devlet ve şeriata. Çünkü o kafirler istemiyor ki İslam şeriat devleti kursun. Müslümanlar şer'i bir devlet kursun. Gelsinler demokraside oyla, partiyle, seçimle helak olup gitsinler diyor. Gayri hükme huda kabul nekun hükme kesi. Allah'ın şeriatı dışında bütün sistemleri ve ideolojileri reddedin. Ne bigirin bi Kur'an'ı goh nedin insanı bedin. Diyor ki biz diyor Kur'an'a sarılacağız, dinsizlere asla aldırış etmeyeceğiz. Evet. Dibe mehwa bigirin bi Kur'an'ı goh nedin insanı bedin hürmet nekin anıt kabiru gora kafri lenin diyor. Hürmet etmeyin anıt kabire ve Lenin'in kabrine diyor. Hürmet ev hudaye dine batıl hevale şeytan-ı la'im. Onlar batıl dinlerin sahipleri, şeytanın dostlarıdır. Terka kanun evan bikin evan kanun iblisi. Onların kanunlarını terk edin, o şeytani kanunları. Ligora emri huda itaat evan mazına nabe. Allah'ın şeriatına göre bu yöneticilere itaat olmaz. Çava hükmü van insana ne ligora hükmü huda be. Eğer o insanların getirdiği kanunlar Kur'an kanunları değilse onlara itaat haramdır. Çünkü onlar iblisi kanunlardır diyor. Le ser Müslümana farze le bervan insana rabin. Her Müslüman üzerine farzdır. Bunlara kıyam etmek, bunlara karşı durmak. Da nekhapin bihilevan le ba huda ne binasi. Sakın onların oy demokrasi pususuna, hilesine düşüp Allah katında asilerden olmayın diyor. Kese baveriya van bike be van ayet-i ilahi, kim inanıyorsa şu ilahi ayetlere yani Kur'an ayetlerine ve fa'an bike da'u doza Müslümanı Hizbullahi, o zaman anlayacak Hizbullahi Müslümanların inanç yapısını. Evan dersu ta'lim ehva emci Kur'an'ı derdikhin. Bu bütün anlattığımız, inandığımız menhecimiz, itikadımız, inancımız olan bütün görüşleri biz Kur'an'dan çıkarıyoruz diyor. De dibin hükmü şeriat tamam bigihin halasi. Hadi şeriata yönelin ve hepiniz kurtuluşa erin diyerek açık ve net olarak parti, oy ve demokrasiye karşı olduğunu, birilerinin işte efendim 95'te cemaat işte efendim Erbakan'ı destekledi, Rafah'ı destekledi. Hepsinin yalan olduğu açık bir şiirde dillendiriliyor. Onun için o ilahileri de sosyal medyada, internette sürekli siliyor birileri. Demek ki sebebi bu inancın ortaya çıkması. Vallahi ben bu insanların amcamı sevdiğine de inanmıyorum. Bu insanların amcama karşı bir saygısı olduğuna da inanmıyorum. Çünkü sonuçta onlara göre Hüseyin Velioğlu İran'a ihanet etmiştir ve Hüseyin Velioğlu katli vaciptir. Hüseyin Velioğlu haindir. Hüseyin Velioğlu öldürülmelidir. Ne kadar göz önünde Hüseyin'i serseler de arkada Hüseyin'den nefret ediyor. Hatta bir tanesi bana bir mazi anlattı. Dedi ki Kutlu Doğum sürecinde dedi Adana eski sorumlusu evinde merhum amcamın büyük bir poster resmini asmış. O resmi de kendi misafir odasına asmış. Bazı yöneticileri kendini ehli sünnete nispet edip onun öğrencileri olduğunu söyleyen bazı yöneticiler onun evine gelmiş. Adam diyor ki baktım ki duvardaki o koca resmi gördü. Adamlar yüzleri asıldı, suratları ekşidi. Bana dedi ki bunu niye asmışım? Ben de dedim ki o bizim rehberimizdir. Bizim için çok büyük bir mücadele vermiş. Bizim için can verdi. Bizleri korumak uğruna her şeyini feda etti. Ve bu uğurda şehit oldu. Bizim ona karşı bir vefa borcumuz var. O da diyor ki bana tek bir şey söyledi. Dedi ki indir onun resmini, onun dönemi bitti, onun dönemi geçti. Diyor ben önce şaka olduğunu sanıyordum. Dedim ki yani bunlar espri yapıyor ama diyor bir ay sonra görevden alındım. Demek ki gerçekten birileri Hüseyin Velioğlu'nu sevmiyorlar, nefret ediyorlar ama onu da silemiyorlar.
Ondan dolayı da gidip gelip bütün İslamsızlıklarını, Kur'an ve sünnete muhalif görüşlerini, parti, oy, demokrasi, hudapar vesaire fark etmez. Hepsini amcama mal ederek kendi kirli düşüncelerini veya korkaklıklarını, cesaretsizliklerini amcama atfederek bu işin üstünü örtüyorlar. Başka bir şey değil. Yalnız benim bildiğim, benim tanıdığım Hüseyin Velioğlu oy, demokrasi, partiye karşıydı. Hiçbir zaman partileri tutmamıştır ve kendi çalışma ve mücadelesini partiler üzeri görmüştür. Partileri batıl görmüştür. Partilerden teberri etmiş, uzak durmuştur. Hiç oy kullanmamıştır. Aksini söyleyen gelsin hodri meydan. İstedikleri yerde, istedikleri platformda konuşabiliriz. İftira atmasınlar, komplo kurmasınlar. Kalkıp iğrenç söylemlerde bulunmasınlar. Gelsinler erkek erkeğe yüz yüze gelelim, konuşalım bakalım. Kim yalan konuşuyor, kim doğruları konuşuyor. Biz ahmak değiliz. Bak ben şiirini 94-95'te çıkan şiirini okudum. Peki şiirde oy ve demokrasiye bakışının ne olduğunu görmeyecek kadar kör değiliz yani. Anlıyoruz. Ben o dönemde o cemaatin içindeydim. Cemaat o zamanlar şeyler gönderiyordu, haberler gönderiyordu. Bu seçimlerle alakalı PKK'nın boykot meselesini göz önüne getirdiklerinde gelen mesajı ben bugün gibi hatırlıyorum. Cemaat partiler üstüdür. Hiçbir partiye, bütün partilere eşit bakıyor. Hepsi düzenin bir parçasıdır ve hiçbirine oy vermiyoruz, hiçbirini desteklemiyoruz. Onlar birbirlerine ne yapıyorsa yapsın. Sonuçta Türkiye Cumhuriyeti ile PKK'dır, savaşsınlar, mücadele versinler ama biz onları tutmuyoruz dediklerini iyi biliyorum. Şimdi kıvırıp da yok Erbakan'ı destekliyorduk da şöyle yapıyorduk da rahmetli oy vermeye karşı değildi de. Evet, cemaat içinde kafasından oy verip kendi parti tutanlar varsa da o onu ilgilendirmez. Bugün benim cemaatim içinde de oy verenler vardır. Yani ben onlara hükmünü söyledikten sonra adam istediğini yapmakta serbesttir. Nasıl olsa kıyamet günü o kendi hesabını verecek. Onun için gerçekten ahir zamandayız ve bizi Kur'an ve sünnet dışında hiçbir şey bağlamaz. Ben merhum amcamın ehli sünnet ve cemaat olduğuna, kesinlikle mezhep olarak Şiilikle hiçbir alakası olmadığına, kendisinin bir suni olduğunu çok iyi biliyorum. Namazıyla, ibadetiyle, söylemleriyle, her şeyle ehli sünnet ve cemaatti. Sadece ve sadece onun İran'la olan münasebeti sadece neydi kardeşim? Siyasette vahdetti. Yani Müslümanlar mezhepsel farklılıkları bir kenara bıraksınlar. İşte birbirlerine yardımcı olsunlar. Beraber ayağa kalksınlar ama Şia onu yapmadı. Şia sadece Şii yayılımını gösterdi. Bugün İran İslam Cumhuriyeti'nin derdi İslami devlet kurmak olsaydı Lübnan'da çok rahat bir devlet kurabilir, kurmuyor. Irak'ta çok rahat bir Şii devleti kurabiliyor, kurmuyor. Suriye'de de istese kurabiliyor, kurmuyor. Çünkü onun öyle bir derdi yok. Onun öyle bir derdi yok. O sadece Şii yayılımıyla beraber Amerikan emperyalizmini, Çin emperyalizmini, Rus emperyalizmini İslam coğrafyasına sokup Müslümanları birbirine kırdırtmak dışında bir projesi yok. Kente bir adam geldi. Hüseyin Velioğlu Ankara'da Siyasal Bilgiler Fakültesini bitirmiş, memleketine dönmüştü. O da Akıncılar diye bilinen İslamcı harekete katılmış ancak Milli Selamet Partisi'ne mesafeli durmaya başlamıştı. Onun inancına göre İslami hareket yasal bir partinin sınırlarına girmemeliydi. بقانونك بقرا غيري قانون قرآن هر قانونك دينك أو جيد بن جدين وان جرك مسلمان شيار بن نخابن بوان حيلي وان قرآن كعبة جمرا نشان كايا وقود مجلسي قرآن